Nyob zoo, yog hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus qhia txog kev hloov lub npe Facebook na, yuav hloov li cas. Kuj yog muaj ib co noob xaus los tias ib co muam cov noob xais thiab ib co kwv tij lawv sawv daws lawv kuj sau ntawv rau kuv tias kuv puas tau qhia daim video hloov npe Fev yom. Ces ntawm no kuv kuj tseem tsis tau qhia na, kuv tseem yuav los qhia tam sim no xwb yom. Yog tias leej twg los txog ntawm no lawm kuj nias like nias share rau kuv ib txhia thiab yom, kuv thiaj muaj siab yuav qhia rau peb sawv daws thiab na yom. Ua ntej tshaj plaws yog tias leej twg yuav hloov lub npe Fev los yog tias xeem na yom, pauv npe Fev tab sis yus ua lub npe qub tab sis ua lub xeem hloov no, yog tias pauv lub xeem nyob pem hauv ntej muab lub npe rau nram qab na yom, es nws hloov li cas yom. Ua ntej tshaj plaws yom, nej nkag los rau ntawm nab Facebook li ntawm no yom, ces nej nkag rau saum lub es muaj peb khij na yom, los tias lub fam fwm ntawm qhov nej yuav nkag mus rau nej lub menu Facebook na yom, nej taus nkag mus yom. Thaum nej taus nkag mus los txog rau ntawm no lawm ces nej yuav los mus liaj muaj ntau ntau qhov rau nej liaj na yom. Ces nej liaj kiag kab es sau lub es nram xab nab zoo yam lub tab qhaj kiag los mus yog mas yom, lub tua qhov khum them puv na yom, lub ntawm no yom, lub tab qhaj kiag fam fwm saum no yom, ntawm qhov chaw es khoob ha es lub muaj ntau ntau ceg ntawd yom. Ces thaum nej nkag los mus rau ntawm no lawm ces nej yuav los pom ob peb kab ntawm no, kab ntawm no yog Meta na yom, Account Center yom, kab ntawm no ntag kab nej yuav nkag mus pauv na. Ces cov qab no nws kuj yog muaj ntau ntau qhov nyias muaj nyias ib qho kev mus qhov khum ntawm yus tus kheej thiab yom. Ces nej taus nkag ntawm qhov Meta Account Center na yom. Thaum nej taus nkag los mus li no lawm ces nws yuav tawm ob peb qho ntau ntau no yom. Ces nws muaj kev txog koj yuav tawm koj tus Fev no mus siv tus tshiab luaj li ntawm no yom, thiab koj yuav rau lub hais li cas kom nws muaj qhov poj phais los tias kom txhob phom sij txhob muaj neeg twg tuaj nyiag tau na nyob ntawm koj yom. Ces koj taus nkag los mus txog no ces kuv yuav los qhia qhab tos txog kev mus hloov npe Fev yom. Ces nej taus los txog ntawm no lawm ces nej los mus nkag qhov profile yom, ces nej taus nkag ntawm profile no nkag mus. Thaum nej nkag los mus rau li ntawm no lawm ces nws kuj muaj ib qho add account no yom. Kab ntawm no nws kuj yog kom koj xab tus npas xis Facebook tshiab yom, tab sis yog koj xav hloov npe Fev ces koj taus kiag ntawm lub npe no mus yom. Ces thaum nws tawm los mus txog nab ntawm no lawm ces nws yuav los txog qhab tos nws mus pauv lub npe ntawd na yom. Ces ntawm no yog saum no ces yog lub npe, hauv no yog lub npe tiag. Kab thib peb no ces yog koj daim duab profile koj yuav tso rau yom. Ho kab thib plaub hauv qab no ces yog koj cov duab kab toos na yom, cov duab kab toos koj yuav tso kab toos xa li cas li cas npe koj yuav muaj ngam pas tij tej, ib yam nws muaj txog koj yuav tso rau hauv koj cov no thiab koj xa rau koj cov neeg ces nws yuav muaj duab avatar no rau koj liaj rau koj xaiv tias koj yuav ua li cas yom. Ces hauv qab no no ces nws yog koj tus npas xis Facebook thiab Instagram na yom. Ntawm no ces kuv muab xiaj toj rau ob tug yom, ces nyob ntawm nej yuav xiaj toj li cas yom. Ces thaum nej nkag mus rau ntawm no ces yog lub npe ces kab xub thawj tshaj plaws ntag na yom, kab xub thawj tshaj plaws. Ntawm no ces nws los txog qhab tos pauv lub npe lawm yom. Ntawm no ces koj yuav rau koj lub npe li cas nyob ntawm koj nyiam koj yuav pauv yom. Ho kab hauv qab no yog lub xeem na yom, nyob ntawm koj pauv koj yuav rau xeem li cas los nyob ntawm koj, koj pauv lub tshiab los nyob ntawm koj yom. Ces ntawm no kuv qhia rau nej na yom, kev hloov lub npe Facebook ntawm no mas nws yog ob lub hlis mas pauv tau ib zaug na yom. Xws mus koj pauv hnub no yom, pauv hnub no hloov koj lub xeem rau hnub no lawm tag, ces koj yuav tsum tau tos kom mus txog 60 hnub na yom, 60 hnub los tias ob lub hlis na yom, ces koj mam li rov qab pauv laib li qub na yom. Ces ntawm no ces kuv tsuas ua tus yeej peb saib xwb yom. Ces ntawm no ces nej tawm no yom, ces nej rau npe thiab xeem li cas nyob ntawm nej yom. Ces nej taus no ces nws tawm muaj kab es kom muaj kab xiav xiav no yom, kab xiav xiav ntawm no yom. Ces nws muaj qhov tias review change ntawm no yom. Nej taus nkag mus na yom. Thaum nej taus los txog rau kab ntawm no lawm nws yuav muaj ob qho rau nej xaiv yom. Ib kab ntawm no yog lub npe nyob pem hauv ntej lub xeem nram qab, ho kab hauv qab yog lub xeem nyob pem ntej lub npe nram qab na yom. Ces kuv taus kab lub npe nyob pem hauv ntej yom. Ces nej tsuas taus save no xwb yom. Save npas thwv tas no ces nej tsuas thim rov qab xwb. Thaum nej thim rov qab ne yom, thaum nej thim rov qab tas ces nej los mus saib tias yog vim li cas nws ho tsis tau hloov na yom, nws lub npe tseem li qub xwb no ces nej los nkag ntawm nej tus Fev kiag ne yom. Ces nej tib swb no rau kom nws muaj qhov khiav li ntawm no ces nws hloov npe lawm xwb yom. Ces daim kiv no kuv kuj qhia no xwb thiab leej twg muaj qhov xom cai, muaj tib qho xov tooj ib yam nws muaj teeb meem me ntsis los xav kuj xav qhia kuv, kuv mam ua rau peb sawv daws tau saib na yom. Sib ntsib dua.